I danas baliramo sjenažu. 7 ujutro, ne da mi se pričat, žao mi je. Tak i to kad ustaneš, barem kod mene. Idemo prvo izmalčirati mjesto gdje ćemo stavljati bale. Vacov Vacovi 2 kile komad ko zec. A daj. $2,000 years later. Eto i to smo riješili. Ne znam koliko će biti danas bala, jedno 50 sigurno. Opa! Na zadnji. Ma neću tu ni prolaziti, tu ih nećemo ni stavljati uz kanale jer da mogu onda prolaziti.
sad idemo prihvaćati balirku za ovog. Stari opet balira, ja omatam. I tak. Tetak zgrče, doće kolega vozit na hrpu. No, što se prestat okretat. Rusvaj, kad će ovo sve doći na red, ja nemam pojma. Ah. 2000 i niko je. A ništa, odmaraj malo, zagrijavaj se. Zeko i Potečić. Dobar, budi peso. Mama. Ko mina. Naravno, bez ovoga ni u crkvu, a zez... Da ne bi bilo da smo alkoholičari. Upsi, tu ja puno pive. To. Mirno.
E sad, na opačke 1/1. Ranit ću se. To još vjetar nek me zajebava. Stav ovu tam meni, a ovo malo privuči nazad. A je ovo sunce ti jebem. Thousand years later.
I tako to drapamo. Tehnologija. Tako. Opa, nismo poništili. 1, 2. Jedan, dva, 3, 4, 5, 6, 398. Ui, rodica. Normalno, ko bude išao otkopčat? Norbert. Šta pišti? Mast, lagano. Klima 0 bodova. Ne znam ja ovo voz sad. Aj, ali ću zapet. Ili neću. Ode balerka u grabu. I cca ovako, opa, zapeli smo malo. Spuštamo ovo, gasimo. Prekini pištat. Evo nas kod hvataljki. Ovo je sigurno puno silaže. A donekle je čisto. Ali kužiš, i dalje je pod pritiskom. Evo sad nije. Kako to rasteretiti, nemam pojma. Strašno. Sad je ovaj. Pa jebem ti nebo Ivana. Pa da. Bljuc. Šta ovaj kaže? Ovaj je dobar. Let's go.
sad ne mogu odgrist od kamere. Fuh. I tako to. I zadnja bala, to je to za danas, lagano, 2 sata. Zetoru nije dobro. Malo uzmemo bale za doma sada. Ajde od napred i ovo zgrni vamo i sam ju tako ostav. Da, tu bliže malo. Idemo pajsat. Sve je dobro, nije dobro ništa. Vanjek sve sjebe, Veselo. al kurac, ne mogu ni šplentu izvaditi bok tijela. Zaujelo. Možeš sam prste potkati. Koji kurac. I uspjeli smo otkopčat, ali bez kugli. Nisam nikad vozio balevak s prednjim.
zanimljivije nego sa zadnjim, ovako bar vidiš. Pa no. I zvuk, sve baš. I poteže i bolje i življe. Servis.